Yesu lasindiswa bazalwane yafuna siphinde sivuselana ngendaba ezimbalo. Okay. Kuba khona ekuhlaleni indawo ezidala i-debate abangangenelani ngazo abantu nendawo ezingadali na debate zona qha abafuna i-understanding abantu abayifuna futhi kakhulu bathi kuba nje ningazi indawo ethile ninga-right. Sikhona indawo ezinjalo ekuhlaleni ube uqonda uba akukho indawo singathi zi-sources of information ezithembekileyo ngobhekisele kulona uthi akwabezikho ude futhi kube khona noloyiko lokuthi lokulahlekiswa ngobhekisele kwezo zinto kuyiqaphela into enjalo. Umzekelo for example abantu bangaphandle kashumayela ku abakwazi ukuyireceive nokuyamkela intshumayelo yethu kuba kukhona izinto ezininzi ezidala i-doubt nezenza uba bangayithembi le nto sithetha ingathi sibathengisela into ukubona bamzela uthetha into noma ikhona into afuna ukuthengisela ndenze bandibeke ukubona asithi kusebusika umuntu akuthengisela i-ice cream hayi busika kuyabanda kuba andiyidinga i-ice cream kodwa lo muntu unako ukuchule kokuthengisa izinto angakuconvince uyayidinga i-ice cream athenga le nto uzinto yenza le nto le nto akuba uyithandanga ungayiphisa ngayo azibona uqhathekile laxesha so ubomba ngoku ngenxa yezinto zakho zaziyo kunzima uyamkela into nokuyi umzekelo bazothi abalapha emaXhoseni abantu abadala kwixesha lakudala ngokuya kuthi ukukhanya kwathi kufikile ngoku sekulula kodwa uqale nabo bebenazo into ezithi ayikho le nkolo nesishumayezane inkolo engumqaqwe la kuyo yethu le nto leneza nabantu abamhlophe befuna ukusibamba ngayo ukuze bakwazi ukusilawula besibambe ngefiye yale nto bakukhona uThixo. So akukho yethu yabona izinto ezinjalo zibenza bangakwazi ukuyamkela igospel okanye ilizwi eli losindiso kodwa besitanga kwakuyi-trick nje abantu abamhlophe ukuba basibambe ngayo basenza amakhoboka wabo. So zininzi izi-strongholds ezinjalo izinto ezizinqaba ezibabambile ezingqondweni zabo ezathi uPawulos ke sidiliza amabhongo nenqaba nazo zonke izinto ezisiphakamisa ngaphezu kokwaziwa kwaThixo. So kufuneka ku-athekwe ezaa zinto kangoxa kushunyayelwa ilizwi likaThixo. So zininzi izinto ezinjalo kuhlaleni. Umzekelo omnye athi yena uthi into ezokunceda ukwamkela isindiso athi ndilinde into etshoyo. Ndiyandithi ke mna ndiyinto etshoyo nalo ndinephambi kwakho ndiyiyo. Ukuyivela nto le eSamari kukhona usisi opha uYesu ahlangana nayo Yohane chapter 4 kukhona usisi ohleli pha equleni ancokoleke naye aqala incoko naye uYesu ucaba lo sisi njengabantu bonke abasoloko benento abayilindeleyo kuhlangana nanti sonke kufanele silindele into esuka kuThixo ehlukile kulikhona apha kufanele engazi sincede lo sisi naye unjengabantu bonke asoloko belinde into entsha engazibela uncedo kuba azifeyili lezi bezikhona bezisetyenziswa kuhlaleni namasiko abo nezinto bezenza ngoku ubona lo muntu akalindelanga nto itheni kodwa ngoku uyaqhubeleka nayo kule ncoko uyaqaphela wehlukile lo muntu uyabeqhubeleka incoko yabe siya phambili athi okay ungumprofeti uyaqaphela apha ekuthetheni wakhe ungumprofeti wathi okay abomba ndifumene ithuba lokubuza ke ngoku kukhona indawo ezizidebate apha ekuhlaleni esingaziqondiyo ndifumene ithuba lokubuza apha ekuhlaleni sinedebate nje phakathi kwethu singamaSamarine namaJuda athi amaJuda indawo yokukhonzela uThixo yipha eJerusalem thina sithi yile ntaba asizwathemba amaJuda siconvinced obawo basixelela abantu abadala uba nansi indawo yokunqula uThixo namaJuda akazuva ngathi kuba nawo axelela uba ipha eJerusalem ubani oright ukuba yoyikisa le nto basawuthi ngombo right asikwazi nathi ukulahla le nto siyibambileyo nabo bakwazi ulahle abasikwazi ukuba convince uba sithi sira asikwazi ukubuyisela kule nto yokuthi sithi aba right. Sawuncedwa ngubani ke ngokuyibona loo nto leyo? Sawuncedwa ngubani? Ngawo because ke yamphendula lapha uYesu uthi thina singamaJuda sinqule sikwaziyo nina ninqule lingakwaziyo uzoyithemba loo ndawo nathi sikonfisa axela ngonto abadala uba nansi indawo yokunqula uThixo kuba usindiso kakade lona lisuka kwaSirayeli umuntu usuka kukaJuda akabilula ukumthemba ndithi ungumJuda ethetha ngolaa hlobo lamaJuda nathi sabambe yethu into naye yethu sasithemba sikwazi ukuyilahla aze athi ke le nkosikazi le yazilinde into etshoyo nayo
ilinde into etshoyo ezomeyisela kule nto ukuthi aright amaJuda ilinde into etshoyo nayo oko le minyaka ihleli lapha nabantu balapha ekuhlaleni balinde into etshoyo ithi thina siyazi uba uyeza uMesiya yena kozosiphendulela ayenze beclear le nto asuse iconfusion ngokubhekisele kule topic asuse konke ukudideka anze zonke into zibe clear zicace kuba ngubani oright nini okanye sithe right so likhona lona ithemba at least and is sithembele lethu kodwa sayiva la argument bayithetha lanto bayithetha sayiva kodwa sikwazi ukubathemba siyasokola nabo bakwazi ukuzithemba sisengxakini kodwa sisenethemba uba izibhalo zithembisa uba kukhona uMesiya ozofika yenze zonke izinto zecaca sithembe yena akathi hayi khuleka wena kukhona uMesiya kufanele bekhona ithemba ekugqibeleni themba liyaphilisa lisinika uvuyo kukhona uMesiya so ulinde into etshoyo ingumesiya lo lithi hayi linde into ezondeyise lenyanisweni yobanyani le nto ihamba kanje uthi uYesu mna lo ndithethayo nawe ndinguye ndinguye lo Thixo wethu unguye ungundinguye nguYesu lo Amen. Nkosi ndizawufike ndithi ndithumele bani pha uMoses lo kuza kanjalo udidi kwabantu undinguye uthumile kufika uYesu Kristu esithi nifuna bani Amen. bathi sifuna uYesu waseNazaretha ndinguye langamphike ligama lamngqinela ba ungundinguye kuthiwa bawa phansi baqubula kuye kodwa ayingokuthanda kwabo kuthiwa wonke amadolo azogoba yonke imilomo ivuma uYesu inkosi makazukiswe everyday Amen. bawa phansi ngenxa yamandla weligama athi bawo abo undinike bona ndibagcinile ngamandla wegama lakho nginamandla egama Amen. Amen. awunike bona ndibagcinile ngamandla wegama nawo bagcine ngamandla wegama ebekundinike lona njengoba undithumile nami ndiyabathuma so uthi uyile nto itshoyo into eshoyo ndithi vele itshoyo Yesu Amen. so uthi hayi ndinguye noMesiya yakholwa intokazi kuba uyixelele izinto yakhe yazenza yabaleka yaxelela esixekweni yathi na ndimbonile ondixelele zonke into endake ndazenza akanokuba nguyena uKristu ngenxa yobungqina bakhe bamlandela baya kuye bomamele kuthiwa walandelwa inkcitha yabantu ngenxa yobungqina bale ntokazi yazeza bathi bona asisakholwa nxa kuthetha kwakho nxa ubungqina bakho nathi sizibonele sizibonela ndithi so uKristu lo kuba uyimpendulo yazo zonke ezi zinto ndithini masimazi lo Kristu usekhona intandabo uzobhekisela lo Kristu ulizwe bekhona eqaleni ekuThixo enguThixo ulizwe zonke izinto zabakhona ngaye engekho yena kuba ngakhona into kwezikhona lo lizwi kamva waba inyama Amen. kuthiwa igcwaliswe ubaba lona inyaniso lo lizwi Amen. lo lizwi ngokuthethwa kwayinyaniso enjengaye kwizityhilelo kuthiwa igama lakhe yengulilizwi likaThixo kuthiwa wayekhwele ihashi embathe ingubo engathithwe imixuku egazini kuthi igama lakhe ingulizwi likaThixo ukuze seyise kuba nguye lo bekusithiwa bekhona kaseqaleni Amen. ekuThixo sizobona into kasijonge kumancwadi kaMateyu Matthew chapter 3 Matthew chapter 3 kutheni into kufuneka simjonge Yesu simazi kungenxa yoba even nale ntombi yomSamariya yeyisekile kuveni uba unguye uKristu ekubeni betshilo yathi le confusion bana izoclearishwa nguKristu sithembele kuye akufika yena uzawusenza sizazi zonke izinto
So uba simazile lo Kristu kuba uthi uPawulos yena ugqibe kwelithi ezinye izinto ziyinkunkuma zinqaleka kuba kuye kongamile kumazwi Yesu ngaphezulu kwezinye izinto. So kubaluleke ukwazi uYesu Kristu ngaphezulu kwazo zonke ezinye izinto. Ukubona uba kukhona noba into ingakucomplicate kanjani kodwa kukhona eyona nto ibalulekileyo ngaphezulu kwazo zonke ezinye izinto ubeke wabamba laa nto zonke ezinye zithi fall into place zonke ezinye izinto ziyangena phaa kuyo. Amen. Iyaziplamba yonke ezinye izinto. Okay. So masijonge ke ngoMateyu chapter 3 verse 16 no 17. Matthew chapter 3 verse 16. Ebhaptiziweke uYesu wenyuka kwa oko emanzini, asuka amazulu avuleka kuyo, wambona umoya kaThixo esehla njengehobe esiza phezu kwakhe. Verse 17. Nalo izwi liphuma ezulwini lisithi, lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Ubona ntoni embhalweni? Ubona ntoni epicture? Asompicture. Ebhaptiziwe uYesu. Kwavuleka amazulu. Wambona umoya oyingcwele. Wambona umoya oyingcwele sihlela phezu kwakhe. uYesu ubhaptiziwe andithi. uYesu ubhaptiziwe. Ndiyafuna ukubona le nto. Ubona ntoni epicture? Ebhaptiziweke uYesu wenyuka kwa oko emanzini, wabhaptizwa then waphuma emanzini. uYesu lo uyabonwa. Then kwabonwa nomoya oyingcwele wesibini ke lona. Second one. Wavuleka amazulu, wabonakala umoya oyingcwele. Wambona umoya kaThixo esihla njengehobe esiza phezu kwakhe. Ndifuna ukubona into epicture. Ndivula amehlo ndibona into ezingimangaliso emyalelweni wakho. Kuyivinto 119 like vele ndivula amehlo ndibona izinto ezingimangaliso emyalelweni wakho. Masibe ngabantu abonayo. Ubona mthandazo Mtsibi, inkosi ikholisiwe nguwo lo. Ukuthandazela ukubona. Uthi ubhate mazi ukuba Nkosi ndibone. Uyamlandela kanjani ungaboni? Uyakholiswa ngulo mthandazo. Athi uElisha, Nkosi ngivula amehlo abona. Amen. Funeka evula amehlo abona. Bona into picture. Amen. uYesu uphuma emanzini. uYesu lo. Kubonakala umoya oyingcwele, umoya kaThixo esehla ehlala phezu kwakhe. Kusuka kwenzeke ntoni epicture? Verse 17. Verse 17. Nalo izwi liphuma ezulwini lisithi, lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Phuma uYesu emanzini. Kuvuleka izulu. Kuhlala umoya oyingcwele ehlala phezu kwakhe. Uthu uYesu wami, umoya oyingcwele thu umoya kaThixo. Kukho lo wesithathu othethayo, enye voice like 3 dengu. Lona ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Bona ntoni epicture? Abona 3. Bona 3. Lona ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Ngunyana wam oyintanda. Amen. Kutsho uyise. Lilizwi kaYise lithethayo. Amen. Xa ethetha ngoyise uthetha ungathi uthetha ngoyise nyani. Sizofika entweni. Uba sikafika entweni ngoku. Sawuba nomonde sawuthi sithi sifike entweni. Uba le picture lena ikathethi into. Ndilibeke enhlizweni yami ilizwi lakho ukuze ndingone kuwe. I have impressed your word in my heart. That picture senhlizweni yami. Amen. Ukuze ndingone kuwe. Okay. Masi kuMateyu chapter 17.
Sizawufunda ke ngoku nyhani ke kule ayiphathi iivesi zibe liqela ngaze zibe yi-5 or 3. Okay, masijonge. Siqala apha ekuqaleni. Okay, masifese siqale verse 1. Apha kuMateyu chapter 7. Mateyu chapter 17. Ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu. Verse 1. uYesu emveni kweentsuku ezintandathu uthabathe uPetros noYakobi noYohane umzalwane wakhe abanyuse baye entabeni ephakamileyo bebodwa. Verse 2. Wenziwa waba kumila kumbi phambi kwabo, bathi ubuso bakhe bakhazimla njengelanga, zasuka ke iingubo zakhe zamhlophe njengokukhanya. Verse 3. Nako kubonakala kubo uMoses noEliya bethetha naye. Verse 4. Okay, masiqale sijonge umfanekiso. Ubone into yomfanekisweni. nguYesu lo. Kuthiwa wasuke uYesu waba kumila kumbi, zatshintsha iingubo zakhe zaqaqamba ngathi kukukhanya kwelanga ndithi. nguYesu. Then kubonakale kumi uMoses noEliya eceleni kwakhe. So bona uYesu ke kulena. Then naka ngoku nabanye sebebonakala eceleni kwakhe. Asiqhubeleke sifunde kuverse 3. Verse 4. Waphendula ke uPetros wathi kuYesu, Nkosi, kulungile ukuba sibe lapha ukuba uyathanda. Masenze apha iminquba ibe mithathu, omnye ube ngowakho, omnye ube ngokaMoses, omnye ube ngokaEliya. Funa kwenzeka ntoni kuPetros? Ukubona into kuyika ngexesha ukuba ukuthula ngaze kundenzela ingxaki le ndifuna ndithethe kuze ingungenzeki ingxaki. Ngakathenye. Tathandeke ke ngoba ibonile isokolisayo kwa ithi makube khona umuntu othethayo ndifuna ukuzimela ngapho kwento etafu. Ukuthandeka lo nto. Tathandeka komthandeka. Yabo makube khona umuntu othethayo ayifuni ukuthethe yona. Ngoba ke kwathuleka laa mntu uzawufumana ithuba lokwenzela ingxaki. Okay. Uthi na uyathetha ukuba uPetros kaba lo mbona ubonayo uyamoyikisa siyabona bakhe makube khona into ethethwayo. Nkosi kusilungile uba masibe lapha. Masakhe iminquma ibinjalo beyi-3. Masimamele uMoses okanye masimamele umprofeti uEliya. That is masakhe iminquma apha wena ube khona kuyo yonke loo nto leyo. Uvele ulingane nabo abantu bayi-2 ube ngowesithathu nawe apha ube nomnquma wakho. Okay, masiqhubeleke. Verse 5. Kuthe esathetha kwathi gqi ilifu elikhanyayo labenzela ithinzi. Nalo izwi liphuma efini apho lisithi, lo ngunyana wam oyintanga endikholisiweyo nguye, mveni yena. Verse 5. nguYesu ke lwa ndithi. Ume phambi kwabo wena uyabonakala. Then kubonakala ilifu. Uzokhumbula ke lo picture le mfanekiso welifu bebonakala kakhulu ko-Exodus nakwezinye indawo nakwesentlango phayana kuhanjwa ngamaSirayeli. Siyacinge ke ngomoya oyingcwele kulaa nto yelifu. But akuthethwa ngaloo nto, lo mntu uzangaze ayiargyuishe ke ayidibeyithe ke athi jonga umoya oyingcwele elifu. Okay, semkele. Then ke ngoku kuvakala ilizwi li-outside of uYesu Kristu lingekho kuye. Luwo lelinye ilizwi leli. Amen. Yenye voice le ithethayo. I-distinct that is ehlukile apha kuYesu, ayikho apha kuYesu. Ithi le voice, ithi lo yena ngunyana wam oyintanga. Uthetha abantu, uthetha ebantwini abambonileyo xa ephuma emanzini. Kusehlela umoya oyingcwele kuye moya kaThixo engathi lihobe. Wahlala phezu kwakhe. Kwathetha kwayela lizwi lathi lona ngunyana wam oyintanga endikholisiweyo nguye. Liyaphinda liyathetha ilizwi abantwana bayaziyo le nto liyithethayo. Lithini ngokwesibini? Lithi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye, mveni yena, yivani lo nyana. Kutheni nto ufuna sive lo nyana? Ufuna sive yena nithi?
Le ntombi leyo umSamariya ibinethemba yona lokuba xa ethe wafika lo kuthiwa nguKristu zonke izinto zokwenziwa zicaca. Le mpikiswano ikhona ngokubhekisele kwezinto ungekho umuntu uqinisekileyo uba ngopho right. Xa sekuthe kwafika uKristu zawukwenziwa zicace zonke izinto. Ukuba ke nguKristu ozenza zicace izinto iyasinika impendulo le. Singathemba ubani uba nguye one insight ngokubhekisele izinto okanye uzifunde deep usithi okay sihamba noluvo lakhe abe sure yena uba nguye oyaziyo okanye besho mna ndithi ndingazivane lo ndithetha nathi ekusele ayizomba kanjalo. NguKristu ozozenza izinto zicaca. NoThixo ke unyule yena akanyulanga omnye umuntu. Uthe lona ngunyana wam oyintanga. Ndikholiswe nguye, akekho omnye undikholisileyo ihambo yakhe nekwenza kwakhe, ndikholiswe ngulo nyana. Yivani yena. Nguye manimve. Yivani lo nyana. Kutsho uthixo uyigwebile wayigqiba. Uyithethe phile uthethe kule ncwadi lesithi i-authority Bible. Lesithi yonke into ithetha usihamba ngayo. Sithi lelizwi likaThixo lonke. Ithi le ncwadi le makuviwe uYesu. Kuba kukho namnye omaziyo uyise ngunyana kuphela. Nalo athi unyana athande ukumazisa. Akekho omnye omaziyo uyise. So masive unyana ke ngokuba uthini na nguyise uThixo. Masive unyana. Izithini ke ngoku yonke loo nto. Ithetha ukuthi masive samkele unyana sivele. Kuba ithi abamvayo unyana, that is abakholwayo kuye, abamvayo unyana banobomi obungaphakade kodwa bangamvayo unyana abazibona bomi. Kodwa ingqondo kaThixo ikwabanjalo. Okay. So ukwazi unyana kona kubalulekileyo nokumamkela. Ithi le ithi ukholwa ngenhliziyo uba uYesu nguye uKristu. Ngulo ibimlindile inkosikazi le yaseSamariya. Unguye uKristu. Usogqiba ke ngokukholwe kuye, uthembele kuye, ungathembeli kokwakho ukuqonda. Yazi abantu abamkele lo Yesu Kristu lo ithi kwincwadi yabaseGalati uthumele umoya wonyana wakhe kubo. Edandaluka esithi Abba bawo etsho kuThixo. Njengoko esithi uYesu bethetha kuThixo esithi bawo. uYesu uthandaza kubani kuThixo. Uthi bawo ndikuzukisile. Nami ndizukisele izukulwane besilusherisha kwangaphambi kwamaphakade. So umadresa njengoyise ongathi upside kuye ungunyana yena. Amen. Kodwa bekuqhubeleka uYesu sithi uba nguye owenza lo. Ukuye kanjani ngomoya wakhe? Ukuye azokubathi yena kumnye naye ubawo kutsho uYesu. Ngoku lo Yesu lo njalo anguye unyana uThixo abe yena intanda kuye uThixo. Uthi uThixo masimve lo Yesu. Samkele. Uthi bekasamamkela uThixo yena ngokwakhe uthumela umoya wonyana wakhe ngaphakathi kwethu. Nawu sesinomoya kaThixo. Lesithini isithembiso kuTestament endala. Mizekeliso chapter 1. Nithe nabuye ekukhalipheleni kwami ndophozisela kuno umoya wami ndabelane nani ngokwami ukwazi. Na umoya kaThixo ukuthi ngokuba samkele unyana waze wathumela umoya wonyana wakhe kuthi ngaphakathi. Nawo sesinalo ulwazi lukaThixo, sesisheshe ulwazi lukaThixo. Njengoko kungekho namnye omaziyo unyana kunguyise, umoya kayise ulapha kuthi umoya kaThixo. Nawo sesimazi unyana. Kuba kungekho namnye omaziyo uyise ingunyana, nawo umoya wonyana wakhe uthulele ukuthi nawo sesimazi uyise. Azokubathi thina aba sizelwe ngokuthi ngomoya kaThixo kuba uzelwe inyama kwenyama kodwa uzelwe ngumoya, ungumoya. Nawo thina sesingumoya ngozelwe nguThixo singaba kaThixo abantwana. Sinembewu kaThixo engenokanakala ngaphakathi kwethu. Uthi thina sinje ke ngoku sinengqiqo kaKristu. Azokubathi thina aba sinentambiso evela kweingcwele akukho mfuneko nokuba side sifundiswe. Ithi into le ithi ukuthi mama bekho umzalwane phakathi kwethu ongumfundisi.
isilumkisa kwenye into uba singathathwa iadvantage ngabantu abazi rogue prophet ozobuza uba liphi ibandla lakho athi no ndithi ngoJeremiah or ntoni uEliya ndiyawoka qha mna ndinabandla ndihambe ndiprofet sithi no kwimidlamo ndibuthi wathetha ngendawo ezininzi ngabaprofeti kubantu bakhe kodwa kwenza uzogqibela sethethe unyana wakhe na unyana wakhe ungaphakathi kuma don't need you rock prophet andisakudingi yandi na umprofeti ke ngoku uzoba sebandleni ke ngoku aseve kolo bantu umsebenzi wakhe yintoni ukwenza sure abantu abasuka igumnqophisa abantu bavuselele xa kuthe kwangena ispirit esithile sasindlela abajayiva ngespirit ezorongo athi no lele benza ngayo ngoku so possessed lento sezizwa uMouingcwele akusengumoya kaThixo xa thethe izilimi eziphuma xa uthi no akusengumoya kaThixo lokwenza le ngumprofeti ubeke lapho kuze kuhilishwe abantu qha okay uMatthew chapter 16 uthi bathi abantu ndikubani ukubuzinyana kaThixo uthi uPetros wena nguye uKristu nyana kaThixo Peter athi yena unoyolo kuba le nto ayityhilelwa ngenyama kodwa utshilwe ngubawo ukhomba kubawo uYesu Amen. uthi kodwa ndiyalwakhela ibandla lam ifoundation yebandla lam ile nto ithi ndi uYesu nguye uKristu eyona foundation azikho ide wa ibandla wa uthi alikoyiswa nalisambulela abafileyo ibandla kodwa libandla eli athi libandla ngongathetha li-1 kodwa libandla likuzofuneka liseve abantu uthi ngalo xa libiza litywa ehlabathi like ihlabathi lonke likhanyiswe lehlabathi kuthi ukuthi libandla eli kuzafuneka liye kwi-trenches ehlabathini lizawuthi sakwe yonke indawo liyoseva abantu Amen. lizawuba khona emthatha libe khona kwasinjonje libayela kweza ndawo bakuzo liyobaseva kweza ndawo asogqiba linike igift athi ngabapostile abapostile bazothatha ivangeli bonisa apho lingazange laviwa khona bafike basebe ibandla khona selisekiwe ibandla ngazogift abanikezelwe uthilo kube khona phakathi kwabaprofeti andila lesto ikhumbula abaprofeti ukuthi xa besiphuma elayinini bephuma kumnqophisa phinde bavuselele iprofeti xa kuthe kwafika umzekelo ulahlekiswa in future afika umprofeti aphinde futhi ayiclearishe yonke loo nto leyo baphinde baphiliswe banikeza igift uzobaseve abantu kube khona nabavangeli bathi seli-established kuloo ngingqi ibandla baqhubeleke bengumbhobho wokuflow babaluka athi lolohelisha abantu bebakhulule baphiliswe bakwazi ukukhonza uThixo beshumayela kubani kabavangeli beshumayela phandle bantwini abangasindiswa basindiswa abantu baza bangaphakathi bakhonza uThixo kusogqiba kube khona abantu athi ngabo ngabafundisi the teachers abo bantu abo bathatha le Bible njengoba i-complex inkulu futhi uyibona uba zii-books eziyi-60 nto 56 ayithatha akhuphe into ibe ncinci ngoyathi thatha le ntombi uyi-aplaya kanje ayenze ibe simple ibe into oyikwazi uhamba uyiphila apha esitratweni uyiphile futhi uzizulise uthini Amen. task ka-teacher lo enze sure uba futhi uyamazi uThixo ngokuba atyhile lapha esibhalweni ukuze ulusurvive uhlahlekiso luzayo ungalahlekiseki Amen. bekhona pastors I cannot have pastors eAmerica one church and funeka upastor bekwi-trenches nami xa ndisoyiswa yinto ndiphinde ndibuyele kuye ndithi ndibene nto yesu aphe ndathi celebrate le victory unayo kude kuzoba ngoku uThixo abena uqhubeleka kuthandaza anditatamise ndithi ndibe right Amen. pastors bafundisi pastors Amen. zininzi ke igift kukhona nezokwenzela abantu ububele nenxeba bandithi uzinike ibandla za gift ezi babantu bathini ukuze ibandla likwazi ukumseva uThixo pha ebantwini bancedakala abantu babuyele kuthini ibandla lakhe Amen. uthini yamo masivele nabonyana okay kuzosokumane kuba khona ii-questions kuba kuthethwa ngento ethi in future kuza kwinsuku zokugqibela kuza
omoya abathi abayendayo bazoza bashumayela lezo ntshumayelo kuzafuneka ngibanda lenziwe ready ngabantu abanegift yokuteacher babafundise uYesu kuba nguYesu efuneka simazile. Mamela ke umuntu wamkele uYesu wamkele umoya kaThixo, umoya othi kuzazi zonke izinto, athi lo moya lona uphengulula lezi zikaThixo enzulu. Ithi ke ngokulonto le ifuna abazalwane babe ngabantu abamaziyo uThixo abamkhonzayo. Okay. Amen. Senzo yonke into yenziwa kusazi uba kufuna ukuphunyelelwa ntoni ngayo, sijonge ntoni. Amen. Into ebalulekileyo kukuba ibandla malimseve uKristu ngokuba abaninzi abangakasindiswa basindiswa. Balive ivangeli. Sithi silapha silungiselela nokuyokwenza lonto sakhane elukholweni. Ngokuba sivuselelana sifundisana umuntu aphume yazi ba yeyiphi le message siyishumayelayo kwabantu. Futhi sihilishekile nathi because ithi babemane behlangana kuncede ezenzo bathandaza baphinde bahlazele. Amen. Baphume ngaphandle boshumayela imihlangano yokwenza lonto. Then siphume sosela uThixo pha ngaphandle ukukhathalela needs zabantu simazise ubabalo lukaThixo. Kuba uthi libonakala kubantu bonke kulolo lusindisayo lubafundisa babathi bazilathe zozinto bezibahlukanisa noThixo baphile ebungcweleni. Yes. Umsebenzi wethu lo wale. So kufuneka ke ngoku sibe ngaba bantu bayaziwe imihla yethu ukuze si-apply inhliziyo yethu kubo bulungu. Sifuna sibe ngaba bantu banjalo. So funeka simazile abantu uThixo. Inye indlela yokumazi uThixo kukwamkela uYesu. Amen. Yena akaqhubeleka esilidela kuyo yonke inyaniso. Uthi bethethe efikile umoya oyingcwele. Kuba yena umoya wenyaniso onikhokhela kuyo yonke inyaniso. Umoya oyingcwele. Lona imamkele. Nina nentambiso evela koyingcwele enifundisayo zonke izinto inyaniso lontambiso ayikugqoka. Still ayithethi ukuthi azagift ukuthi azezoteachara pastors asizidingi. Amen. Abantu kuthiwa zi-elders, i-leaders band. Ngohlobo lokuba kube khona ukusubmitha emagunyeni kuba ngekho mfuneko kuba kubhala indawo enkulu eBhayibhelini esifundisa ngokuthobela amagunya. Amen. Ngekho nendawo ezithi waluseni umhlambi lo ubekwe phambi kwenu hayi ngokunyanzelwa nakwenzuzo embi. Amen. So kufuneka ngoku senze shoba ngiyalithanda ibandla. Yes. Ngiyalithanda ibandla. Ndathanda neli kuthiwa yi-local church elisikulo elikwazi ukuserva kulo ndibabona bazawuba ndithethe nabo ingabi ngathi ngoku yinto engaze sibe uthina utext alana sibe nabahlobo baka-Facebook abazalwane baka-Facebook. No. Yohane chapter 5 verse 22. Uthixo akagwebi namnye. Umgwebo wonke unikele kunyana. Kuba naye engunyana unikwe umgwebo kuba engunyana womuntu. Uthi bandile emsezweni noko ethethe ilizwi lakhe livakala lishulo ezulwini andithi. Kodwa unyana yena unxibe umzimba njengathi walingwa ngabo konke kulingwa phakathi kwethu ukuze aqualify bamakagweba andithi. Le nto izothi ngoku umthetho wona weza ngoMoses. Ubabalo lona laba khona. Umthetho wona weza. Lona ubabalo laba khona. Yazi bangakutextela ezinye izinto zikutextele ziyami ziyofika eAmerica sibanda lapho siyatextela and everything but ubabalo lona kufanele beke changes lo kufanele bekhona. So kufanele bekhona etsakwa. So kwafuneka kuba makeze azoba phakathi kwethu. For ubabalo. Yilento ke ngoku ibandla lizoba bazigroup eziningi zihambe zihlangana endaweni abantu abasondelelene kakhulu ukuze umuntu ayibone inswelo yomnye abone indlela engingamsikelela ngayo umuntu ufuneka umuntu abesebomeni bomnye. Yes. Amen. Singabantu ba-Facebook apho umuntu azoncokola nomuntu ku-Facebook kuko umuntu lapha cha kwakhe akanabudlelwana naye
ubomi bakhe buchaphazele balo muntu lapha kwakhe Facebook no thina kazenzi kanjalo izinto wathi ubaba lona mavele bekhona ngoYesu lakhe luze ku-trenches baba ngoYesu umthetho bengawutexta uze ngezithunywa nangezinye izinto but ubaba lona la fumanisa uba maluze ngoYesu luzoba khona. So ke ngokufuneka ibandla elilili ibandla linje kodwa kufanele libe ne-branches ezindaweni zonke. Amen. But ke siyazi uba kukhona uSathane funeka sibe ngabantu abathe qwa bahlale bephambili ngokusiyamkela inyaniso uba ibandla liyi-1 kuzofika uSathane enze iziyahlukwana. Amen. Izahlukwana i-heresies. Yes, kube khona into ezinjalo. Omnye umuntu ayibone ngolakho uhlobo, omnye ayibone ngolakho uhlobo, kube khona i-debate sokuba ndithini ke kulokho ndithi no ngibani orayithi kwabantu kuba lona uyibona kanje, lo uyibona kanje kwale vesi. Okay. Kukhona uKristu. Vesithembele phaa kwisikolo phaa kuye. Amen. Sizazi uba yonke enye into iza kulandela. Sikholwe thina phi phaa kuye uYesu. Yile nto ngumntu azothi omnye xa ebona okay andikholelwa uba uThixo uthetha kanje le nto. Andikholelwa uba yi-vision kaThixo ngebandla le. Ndaweni uba ke ngokwamane apha ephikisana nento ezishunyayelwayo usuka athi okay mandithini mandiphume ndiye apho lingazange lashunyayelwa khona ivangeli. Njalo Pawulos uthi andifuna ukwakhela esisekweni somnye umntu. Athi okay ndifuna ukuya apho lingazange lashunyayelwa khona ivangeli ndiyolipresenta ngale ndlela uThixo endikholelwayo kulityhile ngayo kum. Amen. Ndingenzi isithukuthezi nesiphithiphithi. Ngenxa yaloo nto uba ngondiyam into lishumayela kulaa ndawo lingazange lafakwe kuzovela ibandla kulaa ndawo. So kuba ngoku abuye laa mntu asithi hayi mani malibe yi-1 ibandla. Malibe yi-1 ibandla. Athi iza kweli laa mntu ithi ube ngento eza kweli lakho sawuvele sifike sidibheyithe. Ndibe ndisithi nakuThixo utyhile ke kanje kuma ndikwazi ukuphikisana nesazela sam. Kum le ndityhileke kanje uba ivangeli inje yena ukusithi ityhileke kanje. Ithi okay ukuze ndenze sure ke ngokuba le ndlela andizukwenza ngesakhe sazela ndizokwenza ngesam. Ukuze ukuba kukhona ungaqiniseka uba nguwo-right obhekiseke kule ndlela utyhileke ngayo kuwe nam bendisithi le yam i-right masithini ndaweni bahlala endaweni enye sikwenza endaweni enye sibe siphikisana sithi kwethu masithini andinamntu oshumela kwabanye abantu ndize ndazi uba uThixo uzondigweba ngale nto ndiyithethe kwaba bantu. Uba ndibaphoyizinile then iriski yam. So nantso ke into eyenzela uba kube khona amabandla amaninzi. Yintoni? Kukusuke omnye umntu athi kumityhileke kanje nomnye athi tyhile kanje athi okay ukuze si-avoide isiphithiphithi kuba uThixo ethi akahlale isiphithiphithi naye. Amen. Athi omnye umntu okay mandimntu athenda khona abantu kwela cala ndibazisa indlela kaThixo. Amen. Uba laa mntu urayithi uThixo usindile emgqubeni kaThixo. Uba kanti ndim urongo too bad for me ndimewe emgqubeni kaThixo. So nantso into eyenziwa kube khona amabandla amaninzi. Zizo zizathu ziyi-2. Okokuqala ibandla funeka liye kubo abantu. Amen. Babe zigruphu futhi ezikwazi ukusondelelana zithethe. Futhi ke sezinjalo ezi group abazalwane bazo fellowship endaweni ezahlukileyo bengazikwazi ukuhlangana endlu eyi-1 lilikhulu kangaka ihlabathi even umthatha emkhulu nakangaka bengazikwazi ukuhlangana bonke abantu basemthatha endlu eyi-1. Still kufuneka bahlale besazi uba balibandla li-1 kuba uthi ndithandaze uba babe banye kuba nathi sibanye mna nawe bawo sibanye. Ngohlobo lokuba aba-fellowship abahlangana endaweni ethile bakwazi ukusikelela abasendaweni ethile benengcinga ethi silibandla li-1. Ndingangakwazi ukutravela yonke imihla ndihambe ndiyohlangana nabazalwane basendaweni ethile andini. Kodwa ndingakwazi uba xa ndi-free ndithumele intsikelelo yandisikelelwe ngayo ngoThixo ndithi okay mandilisikelele abantu kulaa ndawo. At least kule ndawo yethu akhona amathuba emisebenzi phaa kukho amathuba emisebenzi so masibasikelele. Kanje ke into yenziwa libandla lise-Antiyokho lisikelele seJerusalem kuba banengcinga ethi silibandleleni. SinoThixo mnye qha mkhulu lo mhlaba sizokwazi ukwenza endaweni eyi-1. Asikwenza kodwa ngenxa yentsikelelo uThixo asikele ngaso kwazi ubasikelela abantu kuba bebethwe yimbalela nazo zonke izinto ezinjalo andini. So eAmerica basikelelekile ngento ezifana nemali andini. Bangaqhubeleka balisikelele ibandla lase-Afrika apho khona indlala nentlupheko nezifo nongabikho kwemfundo e-right. Amen. Bangaqhubeleka babasikelele. Imissionary zifika zizoshumayela zisikelela abantu.
kodwa bazukwazi ukuza everyday bazithi bazohlangana endaweni eyibantu bagqibe bahlangana kule ndawo yabo. So yenziwa kanjalo loo nto leyo. So zikhona zona izinto ezingabethwa zibethwe le nto mna ndizosuke ndithi okay ndine-vision yam uba mna ndifuna sikhonze kanje yam le ayiyo le yithi uyesu nguye uKristu yenye ivision ifuna le yam ukufaka neyam amakhuba alo ndizakhele yam iculture apha yokukhontrola abantu ngendlela ethile ndibatyala uloyiko ndisiboyikisa ngomgwebo kathixo kodwa ndifuna ukubaxhaphaza ndibenze amakhuba kwabo nezithunzela zam ndibathwebulela apha ndihlala nabo ndisebenzisa ibhayibhile ndiyikota ngendlela ndiyitolika ngendlela ebabophayo kwabantu. Nantso ke into efuna ukuhlaliswa phantsi qho xa sifumana ithuba lokuhlalisa izinto phantsi. Kodwa ibandla lona libanele maliseve kweza ndawo liseva kuzo. So mangabikho confusion ngobhekisele kwezinto. Thilo maqhubeka sinceda siyiqonde inyaniso. Amen.